diambil sama emak lu. Lu nggak mau kerjain. Lain. Emak, emak, mamat, mamat. Wah, lu lama-lama tuh lu mau gua borgol. Mau gua borgol. Nih, nih. Ke Bogor. Ke Bogor. Wah, tell me lu. Apaan tell me? Borgol. Nih, tangan lu masuk, cekrek. Nih, gua kunci cekrek. Jangan sembarangan ngeborgol orang. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa? Makan lo. Awas, nggak makan lo. Ayo makan, makan. Lagi nggak nafsu. Assalamualaikum. Ah, apa sih gebrakan begitu? Ada apa? Budek aman kayak Pak RT. Enak aja. Orang budek apa RT? Ada apa? Hah? Nggak ada apa-apa. Mungkin Fatih makin bodoh aja nih. Cengengesan lo. Lo ngapain nih datang kemari? Wangi lagi. Habis mandi kembang ya? Mandi kembang tengah malam, ngapain? Ini si Titin bocor. Hah? Si Titin bocor? Sepedanya. Oh, sepedanya. Apa-apaan si Titin bocor. Oh, si Titin bocor. Maksudnya sepeda si Titin bocor, mau ditambah. Oh, mau ditambah. Nah. Ya boleh aja sih, tapi kan sekarang tahu ya. Di sini nggak sembarangan aja nerima-nerima kalau nggak harganya yang cocok begitu. Ah, makanya segala harga yang cocok. Lah, iya dong, kan udah zamannya lain sekarang. Kalau dulu terima-terima aja ntar dikasih deh. Cuma 500. Lu tahu kan sekarang harga-harga sekarang pada meningkat naik. Wah, maka kayak di swalayan aja. Bukan kayak swalayan, sekarang harga nafas ban juga naik. Sekarang nih kalau yang begini sepedanya begitu deh kira-kira 10.000 lah. 10.000? Iya. Di mana-mana cuma 2.000. Kata siapa lu di sini kan udah naik udah lain. Model lihat dong, bengkelnya juga udah ngetren lihat tuh. Saya nggak tahu loh. Oh, dikasihnya saya cuma 5.000 nih. Masa sih, coba gue lihat. Iya, 5.000. Nah, kan kalau lihat duit aja matanya hijau banget. Ini gue sih pokoknya ya nulungin nih namanya ya punya. Lihat. Nih yang bocor nih. Ah, lo apa? Yang nunjukin yang bocornya. Tapi tangannya jangan cemek-cemek begitu dong. Ya, Kak. Kalau Bang Mali mau. Siapa bilang? Lu lihat. Orangnya orang yang ngomong. Lu jangan buat isu yang nggak bener ya. Fitnah tuh namanya lo. Fitnah lebih kejam daripada apa ya? Pembunuhan. Nah itu makanya gua nggak pernah dipegang-pegang. Lu yang kurang ajar songong. Siapa yang megang-megang? Orang saya tadi megang tangannya doang. Pak, dibeliin dong. Apa? Buat beli rokok. Lu udah megang tangan gua, lu minta dibayar lagi nih. Gua kasih 5. Ah, gope. Itu juga waktu gua beli cabe tuh duit tuh. Dan nanti gua bilang si Mamat ya. Iya, iya. Tunggu ya, bentar ya. Hah? Lagi enak-enak sarapan nih, nggak boleh orang senang apa? Udah apa ini sepeda? Gua mau suap. Mamat kan nanya bener, mau apa ini sepeda? Mau ditambah. Ngomong macet, tambah. Tambah HP-nya nih. Tambah HP-nya. Ya, bannya. Masa setangga lu tambah? Jawab yang bener dong. Ya kan lu nanya yang ditambal yang mana? Ya masa yang ditambal mata gue. Ban nih. Nih ada ban dalamnya nggak nih? Enggak, dalamnya pasir. Mau dikerjain nggak nih? Mau dikerjain nggak nih? Lu nanyanya yang enggak-enggak terus sih, Mat. Kan semua ban sepeda ada ban dalamnya. Lu orang bengkel tolol sih. Jangan sembarangan ya ngatain tolol ya. Sorry, lu jangan marah dulu. Duitnya mana duitnya? Udah gua kasih emak lu. Nambah sana sama emak. Enak aja. Duit sama emak, nambah mamat. Sorry ya, sorry. Nambah sama emak. Mat, kan tadi emak lu yang minta duluan duitnya. Masa lu nggak mau kerjain? Duitnya sama emak kan yang ambil. Minta kerjaan sama emak sana, minta kerjaan sama emak. Wah, kalau duitnya mama tuh baru Mamat kerjain. Wah, lu nggak boleh begitu lu. Emak lu kan sama lu sama aja. Ngomong guatuk-guatuk begitu lu. Pokoknya kerjain, gua mau tahu. Daripada gua dimarahin sama Pak Lurah, mendingan gua gebukin lu. Mau gebukin saya? Iya. Nah, lu nggak mau kerjain. Emang salah apaan emang? Duit udah diambil sama lu. Lu nggak mau kerjain. Lain. Mamat. Wah, lu lama-lama tuh lu mau gue borgol. Mau ke Bogor? Nih, nih. Ke Bogor. Ke Bogor. Wah, tell me lu. Apaan tell me? Borgol. Nih, tangan lu masuk, cerak. Weh, kok cekrek. Jangan sembarangan ngeborgol orang. Emang saya laming. Wah, sok prokem lo. Laming. Awing lu, awing, itu mah awing. Apaan awing? Awing maling sama. Lain. Nih, pokoknya lu kerjain. Nih, udah gua bayar sama mak lu. Cepetan, ini mau dipakai sekolah nih. Iya, kerjain ntar. Sama Pak Lurah. Iya, ntar sore mau kerjain. Ntar sore. Ini sekolahnya pagi. Suruh pindah nih ke sore sekolahnya. Suruh pindah ke sore, bilangin Pak Lurah. Titin, bilangin Titin. Titin kan nih, Titin. Lu lama-lama ngeselin ya. Ini anak Pak Lurah sekolahnya pagi. Mau dipakai buru-buru. Iya, pindah sekolahnya suruh sore pindahin, suruh sore. Suruh sore bilangin. Lama-lama gue pacul lu. Emang salah? Pacul. Nah nih, ini ntar gue depan gue dimarahin Pak Lurah. Lu kerjain nggak? Iya, ntar dikerjain, sono tinggal. Masa orang sekolah pagi suruh pindah sore lu? Emang lu gurunya? Gurunya teman Mamat. Teman Mamat. Pokoknya nggak pada gue dipecat tadi hansip, lu kerjain. Iya, ntar. Ini tinggal. Cepat lu kerjain pokoknya. Iya. Kerja ditungguin kayak mandor aja situ. Jangan lama-lama lu. Iya, ntar sejam lagi balik lagi. Kerjain. Awas lu janji ya. Sejam. Kalau sejam nggak kelar, lu bakalan gua gantung. Iya. Wah, iya. Belagu lu. Baru angcit tompel aja juga. Lu ngomong apa tadi? Ngomong apa? Ini ban pada tompel. Baru lu bilang macet-macet ngomongnya. Jalan muka macet. Iya lu. Sepeda begini aja udah tambah. Mana remnya? Rem kagak ada. Bro. Ini. Berapa? Sepeda Titin. Mana? Sepedanya mana, Pak? Sepeda. Emang nggak kenal sepeda? Ya kenal, motor juga kenal. Yang mana sepedanya, Pak? Sepeda siapa? Sepeda anak lurah. Oh, sepeda Titin. Titin sepedanya. Iya, yang anak lurah. Yang anak lurah. Ya Titin. Mana? Di bawah tompel, Pak. Hah? Di bawah tompel, Pak. Sepedanya mana? Iya, di bawah tompel ke bengkel. Yang nambel yang mana siapa sih dandanin sih? Ya nggak tahu di bengkel siapa yang dandanin. Yang bawa ke sono. Si tompel. Mali. Tompel, Mali. Tompel? Iya, tompel. Kalau udah suruh nyuruh lagi. Mali, Mali? Mali nggak tahu dia di mana. Ya sebenarnya sepeda di mana? Ini tahu banget. Sepeda cuma rusak begitu doang, pakai lama banget. Ya nggak tahu, Pak. Barangkali di bengkel lagi sibuk. Sampai juga belum pulang sampai gini hari. Apa yang digebuk? Sibuk, digebuk. Kagak ditunggang rusak.